Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengatakan, hujan lebat dan angin kencang berpotensi terjadi di sejumlah wilayah Indonesia pada Sabtu, 12 Juli 2025. Sebelumnya, BMKG mencatat hujan lebat hingga ekstrim terjadi di beberapa wilayah dalam beberapa hari terakhir. Pada Minggu, 6 Juli 2025, hujan intensitas tinggi, 100 mm hari, tercatat di berbagai titik di Jakarta dan sekitarnya, seperti Semanan, 144 mm, Angke Hulu, 135 mm, dan Halim, 123 mm. Sehari sebelumnya, pada 5 Juli 2025, hujan ekstrim, 150 mm hari, terjadi di Bogor, 157,4 mm, Mataram, 1114 mm hari, dan beberapa wilayah di Sulawesi Selatan seperti Bantaeng dan Bulukumba, yang menimbulkan dampak berupa banjir, longsor, dan pohon tumbang. Dengan kondisi atmosfer yang masih sangat dinamis, BMKG mengimbau masyarakat tetap waspada terhadap potensi cuaca ekstrim seperti hujan lebat disertai kilat atau petir, angin kencang, dan gelombang tinggi di wilayah perairan Indonesia. Kewaspadaan ini penting, khususnya di wilayah yang masih rentan terhadap kejadian cuaca ekstrim, meskipun sebagian wilayah Indonesia telah memasuki periode kemarau. Lantas, mana saja wilayah yang berpotensi dilanda hujan lebat dan angin kencang pada 12 Juli 2025? Sabtu, 12 Juli 2025. 1. Berikut daftar wilayah yang berpotensi dilanda hujan sedang hingga lebat. Aceh, Sumatera Utara, Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua Tengah, Papua Pegunungan, Papua. 2. Berikut daftar wilayah yang berpotensi dilanda hujan lebat hingga sangat lebat. Papua Selatan. 3. Berikut daftar wilayah yang berpotensi dilanda angin kencang. Aceh, Jawa Timur, Maluku, Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Selatan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.